Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi ve htaꞈ a viˉ a nyi ve k'awꞈ poˬ chi laˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ ve aꞈ, tawˇ teˇ peuˬ shaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi beuꞈ awˬ chiˉ awˬ yanˇ hk'aw nyi kaꞈ, a sho-eˬ htaˇ hk'e mawˬ piˍ mawˬ maˇ heˆ-oˬ ve aꞈ, kanˇ piˍ kanˇ maˇ heˆ ve pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, awˬ heꞈ awˬ hkawˇ, hk'aˇ co heꞈ maˇ co hawehˇ k'oˆ ve chaw, teˇ co peuˬ teˇ co, teˇ co peuˬ teˇ caˉ te laˬ ve awˬ lawn k'aoˍ maˍ laˇ le. A sho-eˬ htaˇ, mvuhˇ mehˇ mvuhˇ mehˇ teˇ taw chehˇ htaˇ, mvuhˇ mehˇ chi chi paˆ yaꞈ laˇ leh k'awˇ hk'aw k'awˇ law k'awˇ to bon yaꞈ e-a ve, k'awˇ hk'aw k'awˇ law k'awˇ taˇ laˇ yaꞈ e-a ve, haˉ hkawˇ chehˇ k'o haˉ hkawˇ naꞈ, mawꞈ hkawˇ faˆ hkawˇ jeˬ k'ai-a ve pa taw teˇ moˍ-a. Neˇ laˇ hoꞈ, Htaiˇ miˬ maˇ mvuhˇ miˬ, Htaiˇ miˬ maˇ mvuhˇ miˬ hk'a peuˬ ve aꞈ, neˇ laˇ hoꞈ pehˇ tuˉ sha tuˉ ve, awˬ heꞈ awˬ hkawˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ baˬ tuˬ ve aꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. A sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui ca deh hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ la ve chi, 1959 hk'awꞈ htaˇ hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ la ve ngaˬ hui ca deh huˉ naꞈ hk'aˆ k'oˆ ve chi, Laˇ huˍ chi, uˉ mehˇ mvuhˇ mehˇ hpaw ce la teˇ yanˇ htaˇ, meuˇ shaꞈ ca deh hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ, 1959 hk'awꞈ htaˇ hk'aˆ taˍ leh, 1960 hk'awꞈ htaˇ yehˬ te ve, 1960 hk'awꞈ htaˇ yehˬ te hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ leh, 1961 hk'awꞈ gaˬ leh hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ maˇ paw sheˍ maˇ keuˆ sheˍ naˉ, ca deh hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ ve chaw, chi teˇ hk'aˇ chehˇ la ve chaw, oˇ htaˇ ngaˬ hui geh awˬ chi, to bon chi, caˬ nyi to bon a k'awˉ te ve, caˬ nyi to bon kaꞈ teˇ paˉ, chaw mawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le, taˇ tiꞈ to bon kaꞈ teˇ caˉ, caˬ vaꞈ to bon kaꞈ teˇ caˉ k'o, to bon chi shehˆ co leh shehˆ paˉ poˬ ngaˬ hui hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ ve chi. Hk'e k'o chi beuꞈ awˬ paˉ teˇ paˉ chi, ngaˬ hui awˬ hk'aw yaˇ nehˬ awˬ hawˍ haˆ teˇ co k'awꞈ hpehꞈ la ve, oˇ ve chi, lawˇ tuˇ to bon k'awꞈ te ve, caˬ nyi to bon naˇ buiˉ tawˍ awˬ hawehˬ hpehꞈ ve naˉ, hk'e te meuˇ shaꞈ ve chi, caˬ g'o hkaˇ hawˉ ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi to bon lonˉ yawˇ te a ve yoˬ. Chi teˇ hkui chi te leh, ngaˬ hui teˇ co teˇ kaꞈ teˇ k'o, aˬ ma te le k'oˆ k'o, bon te laˬ shiˉ te laˬ ve chi, maˍ ve chi miˬ ma chi hk'oˆ miˬ hkawˇ shiˍ chi shiˍ hkawˇ maˍ tawˆ la ve, dawˇ pawnˍ teˇ ngaˬ hui chi 1988 hk'awꞈ htaˇ, taˇ laˇ taˍ te dawˇ pawnˍ ve yoˬ. Dawˇ pawnˍ ve teˇ yanˇ htaˇ chi mvuhˇ miˬ hk'e te bon maˍ piˇ ve, bon maˍ piˇ leh hk'awꞈ teˇ chi te kaꞈ na g'a ve, na g'a ve pa taw hk'e k'o, cuˬ daꞈ htaˇ chi 2010 hk'awꞈ htaˇ k'awꞈ cuˬ daꞈ g'a ve, 2010 hk'awꞈ htaˇ k'awꞈ cuˬ daꞈ g'a ve chi, ngaˬ hui chaw hawˉ ngeu hawˉ hkanˇ k'awꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ chi, neˇ laˇ hoꞈ bon kawˬ shiˉ sha k'o maꞈ tiˉ hpehꞈ la ve pa taw, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ kaꞈ, liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ ve pa taw, shu a shuˉ yaꞈ caˉ daꞈ maˇ puiˉ le pa taw, awˬ hkawˇ maˇ shiˍ ve naˉ ne, liꞈ henˇ la k'oˆ k'o, hpiˇ yaꞈ hpehꞈ hk'e hpehꞈ law k'oˆ pa taw, liꞈ maˇ henˇ ve, liꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mawˬ leh naˍ k'aˍ pui mawˬ daꞈ ve te daꞈ maˇ heˆ k'o, na maˇ g'a ve pa taw yaꞈ nyi, Htaiˇ miˬ ma mvuhˇ miˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ, teˇ kaˬ le le ve aꞈ, hto jeˬ laˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui 2010 hk'awꞈ htaˇ taˍ ve chi, nawˬ Laˇ huˍ chi awˬ hoˉ awˬ naˬ chi, mvuhˇ mehˇ miˬ mehˇ Hehˆ paˍ ceˬ ce paˇ yaꞈ leh Hehˆ paˍ maꞈ bawˆ leh g'a sho a ve pa taw, Laˇ huˍ ve paˍ uˉ lo k'o Laˇ huˍ jawˇmawˇ chi sho a ve pa taw awˬ hoˉ maˇ cawˬ sheˍ ve naˉ, chi beuꞈ hk'a gaˬ awˬ hoˉ maˇ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ na. Hk'e k'o, neˇ mvuhˇ miˬ maˇ heˆ k'oˆ ve mvuhˇ miˬ chi kaꞈ, Htaiˇ miˬ ma mvuhˇ miˬ kaꞈ, yehˬ kaꞈ nyiˇ hpawˇ taˇ toˆ g'awˬ k'oˆ ve naˉ chaw mawˇ hkawˇ le. Cawˇ naˍ maˇ cawˇ naˍ maˇ shoˍ, yehˬ nyiˇ hpawˇ toˆ g'awˬ k'o neˇ mvuhˇ miˬ maˇ heˆ sheˍ. Neˇ mvuhˇ miˬ chi nuˇ peuˬ ke naꞈ ke mvuhˇ miˬ aˬ. Laˬ hk'a cawˬ ve shaˍ baˆ hk'a cawˬ ve chi, aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ ma mvuhˇ miˬ, Htaiˇ miˬ cawˬ ve, neˇ Laˇ huˍ mvuhˇ miˬ maˇ cawˬ ve pa taw, mvuhˇ mehˇ miˬ mehˇ chi chi paˇ yaꞈ leh kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ cawˬ ve pa taw, shu geh Htaiˇ miˬ chehˇ Htaiˇ a shuˉ yaꞈ hawˉ hkawˇ g'a na ve, ngaˬ ma mvuhˇ miˬ chehˇ k'o ma a shuˉ yaꞈ hawˉ hkawˇ na leh, chaw uiˍ hk'e ma chaw uiˍ hawˉ hk'aˇ hawˉ ngeu hawˉ hk'aˇ hk'e k'o k'o nawˬ Laˇ huˍ neˇ aꞈ uˉ k'oˍ pui teˇ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui k'o yehˬ caˇ laˇ awˬ hk'aw kaꞈ neˇ aꞈ uˉ k'oˍ pui teˇ te keu a laˇ ve chaw mawˇ teˇ co e htaˇ le. Baˆ shiˍ nuꞈ k'o naˉ Htaiˇ miˬ k'o hk'e te neˇ aꞈ uˉ k'oˍ pui teˇ te keu a laˇ ve, baˆ k'oˆ ve maˆ peuˬ tiꞈ awˬ hk'aw kaꞈ neˇ aꞈ uˉ k'oˍ pui teˇ naˆ hkuˇ k'awehꞈ teˇ te keu a laˇ ve pa taw, maˇ hpawˇ k'o neˇ aꞈ uˉ k'oˍ pui ve k'o naˆ hkuˇ k'awehꞈ k'oˆ ve hpehꞈ ve pa taw, hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o chaw mawˇ kaꞈ piˇ chawˇ uiˍ leh piˇ chawˇ uˉ peunˍ leh, cawˬ baˬ cawˬ meuˇ kaꞈ piˇ chawˇ teh laˇ ve aꞈ g'a yehˇ ve, shehˉ lonˉ paw meuˇ cawˬ hpaˍ kaꞈ piˇ chawˇ aˉ yaˇ teh laˇ ve g'a g'awˇ ve pa taw, Neˇ Laˇ huˍ chi oˇ ve maˇ cawˬ ve pa taw, chaw uiˍ chaw mvuh te k'o maˇ cawˬ ve pa taw, shu hkawˇ tiˉ na laˬ ve, chi beuꞈ hk'e hpehꞈ la ve pa taw, chi beuꞈ awˬ ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui naˆ kuˉ kawehˬ chi awˬ pa gaˇ k'o, k'oˆ laˇ 2011 hk'awꞈ htaˇ, chi teˇ kaˉ le le hpiˇ shaˍ hpiˇ a leh kuˬ ve yoˬ. Meuˇ tuˉ meuˇ shaꞈ meuˇ piˇ kuˬ ve yoˬ. Ca la g'awˇ a nyi k'oˆ te ve, 300 leh 400 tiˉ cawˬ k'o, yawˇ boˇ daꞈ shuˍ leh boˇ daꞈ te yoˬ k'oˆ laˇ ve maˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ ca la k'awꞈ g'awˇ ve naˉ chi ngaˬ piˇ hk'e k'o, yaˇ shiˉ taˇ la chi ngaˬ maˇ cawˬ nyi ma kaꞈ pun jaˇ leh, Laˇ huˍ ga laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Meuˇ shaꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve liꞈ shiˍ paˍ chaw Laˇ huˍ ma awˬ paˍ, Kaˇ laˇ awˬ pa k'oˆ ve naˉ, oˇ ve chi shaˍ laꞈ ehˉ, shaˍ laꞈ ehˉ k'oˆ gaˬ taˆ meuˇ a chehˇ ve oˇ teˇ g'aˇ ca tiˆ tawˍ daꞈ leh, oˇ teˇ g'aˇ ga laˇ ve k'o, k'awꞈ teˇ g'aˇ ca te piˇ kaꞈ shu maˇ ga laˇ, maꞈ tiˉ hpehꞈ jaw leh shu kawˆ ve naˉ le. Hk'e te leh, yawˇ kaꞈ te laˇ leh ngaˬ mvuhˇ miˬ g'awˬ shehˇ yuˇ leh, 2011 hk'awꞈ leh, 10 ha pa nyiˇ nyi htaˇ k'o, neˇ a uˉ k'oˍ pui ve pa baˬ k'oˆ leh, chaw caˇ laˇ g'awˬ g'awˇ e nyi te ve a, 300 400 cawˬ tiˉ k'o leh maˇ hkanˍ k'o naˉ, maꞈ shuˉ yaꞈ yawˇ kaꞈ boˇ daꞈ te yoˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ boˇ daꞈ te a ve kaꞈ caˇ laˇ taˇ g'awˆ. Bon yaˇ te a ve kaꞈ caˇ laˇ taˇ g'awˆ. Nawˬ Laˇ huˍ te tehꞈ ve Laˇ huˍ sheˆ sheˆ naˆ kuˉ kawehˬ chi hk'a peuˬ caˇ laˇ g'awˆ leh maˍ te a nyi k'oˆ leh, oˇ teˇ nyi htaˇ g'awˬ g'awˇ leh, moˍ daiˇ lonˉ kaꞈ laˬ ve 2011 hk'awꞈ 10 ha pa nyi htaˇ chi moˍ daiˇ lonˉ kaꞈ laˬ leh a, mvuhˇ awˬ meh hiˆ la ve ngaˇ ngaˇ maˇ heˆ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve kaꞈ oˇ ve chi hkui ciˉ naˉ naˉ k'ai ve naˉ. Hk'e kaꞈ oˇ teˇ nyi htaˇ gaˬ leh a, oˇ ve maˇ te a laˇ-oˬ naˉ, meuˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ-oˬ. Meuˇ yeˬ maˇ laˬ leh chi beuꞈ a, chaw g'uˬ kaꞈ kuˬ leh caˇ laˇ k'awꞈ g'awˇ a nyi ve chi a, neˇ a uˉ k'oˍ pui pa baˬ ve k'oˆ leh hpu taˇ chi a, 500 hkawꞈ a muiˬ 5000 hkawꞈ laˬ g'a leh a, uˉ miˬ shuˍ aꞈ shaˉ ci naˉ, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ uˉ bawˇ shiˍ teˇ k'awꞈ te caˇ te dawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ te caˇ k'awꞈ te dawˬ kaꞈ caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ ve chaw laˬ ve oˇ teˇ nyi htaˇ chi a, caˇ laˇ g'awˇ a nyi ve chi a, meuˇ tuˉ meuˇ shaꞈ meuˇ peˇ g'awˇ a nyi ve chi a, 2011 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ 65000 g'a ve k'oˆ ve, 65000, 65000 g'a ve pa taw a shu chaw uiˍ kaꞈ a yoˬ, nawˬ Laˇ huˍ chi a, awˬ hoˉ shawˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ law k'oˆ laˇ ve naˉ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hpu g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi a, neˇ a uˉ k'oˍ pui kaꞈ pa baˬ-oˬ. Hk'e k'o yehˬ caˇ laˇ kaꞈ huˉ shiˍ hpawˇ k'o hk'a lehꞈ jeˬ daꞈ leh, oˇ ve teꞈ k'oˆ ve naˉ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hoˉ maˇ cawˬ leh awˬ hoˉ tawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi a, a to i mvuhˇ kaꞈ htaˆ k'o hk'e le leuˆ k'oˆ leh k'awꞈ leuˆ Laˇ huˍ awˬ moˍ chi k'awꞈ ga laˇ leh, k'awꞈ hpehꞈ la ve, k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ chi a, hawˉ yehˬ teꞈ k'oˆ laˇ ve naˉ, nawˬ hui meuˇ shaꞈ awˬ hk'awˇ jeˬ cawˇ e leh, meuˇ tuˉ k'ai kuiˬ kaꞈ chi teˇ hk'aˇ neˇ ve, taˇ chi liˇ k'ai kuiˬ kaꞈ chi cawˬ paˉ awˬ neˇ ve, meuˇ peˇ k'ai kaꞈ chi teˇ hk'aˇ a neˇ ve, shiˍ hoˉ lo leh k'ai kaꞈ awˬ k'awˇ jeˬ cawˇ leh guˬ gaˇ hk'e ve leh, chi teˇ hk'aˇ teꞈ yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ jeˬ daꞈ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh, hpu yehˬ hawˉ yehˬ lonˉ teˇ maˬ k'awꞈ te g'a ve k'oˆ yehˬ, k'awꞈ te g'a ve pa taw, hk'e k'o hk'awꞈ teˇ chi te kaꞈ neˇ a uˉ k'oˍ pui pa baˬ pa taw, neˇ awˬ shaˉ caˆ yuˬ k'o, shaˉ caˆ awˬ ha g'a te k'ai ve yoˬ k'o naˉ, shu boˇ daꞈ yuˬ k'o boˇ daꞈ te k'ai pa taw, Yeˍsuˆ a yuˬ k'o Yeˍsuˆ awˬ ha te k'ai pa taw, neˇ kaꞈ shaˉ caˆ yuˬ k'o shaˉ caˆ awˬ ha te k'ai yoˬ k'oˆ ve pa taw, chi ngaˬ k'awꞈ uˉ shawˍ leh k'awꞈ te leh te taˍ ve 2011 hk'awꞈ, 2002 hk'awꞈ hawˉ yehˬ te 13 hk'awꞈ gaˬ leh hawˉ yehˬ lonˉ chi sha ve yoˬ. Htaiˇ miˬ kaꞈ laˬ ve, hk'awꞈ teˇ chi te kaꞈ laˬ ve chaw, laˬ maˇ hk'a caweh maˇ leh, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ te leh hawˉ yehˬ lonˉ chi hk'e te hpehꞈ k'ai leh hk'awꞈ teˇ chi te awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ leh, hk'e te hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ yehˬ. Te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ shaˉ caˆ kuˬ kawehˬ ve k'oˆ leh shaˉ caˆ yuˬ ve k'oˆ leh, yehˬ caˇ laˇ kaꞈ maˇ puˍ tiꞈ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o g'a te k'ai ve k'o, neˇ Laˇ huˍ Htaiˇ miˬ ma oˇ miˬ chi teˇ heꞈ teˇ kawehˇ tiˉ g'a tuˬ ve chi chi hk'awꞈ te leh neˇ hk'awꞈ, Htaiˇ miˬ k'o Htaiˇ miˬ hk'a lehꞈ te jeˬ daꞈ a laˇ ve naˉ, ma oˇ miˬ k'o ma oˇ miˬ hk'a te jeˬ daꞈ leh jeˬ daꞈ peuˬ k'o, chi liꞈ teˇ maˬ te tawˆ a dawˇ chehˇ k'oˆ yehˬ. Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, Laˇ huˍ ve awˬ heꞈ awˬ kawˇ chi teˇ co peuˬ teˇ co te laˬ ve, baˬ daꞈ sheˉ daꞈ ve, mehˬ jawꞈ jaw te ve, maˇ k'oˆ aˬ ma te maˇ k'oˆ chi hk'e ve, pa k'ai peuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi g'a bvuhꞈ tawˆ tuˬ ve naˉ. Awˬ heꞈ awˬ kawˇ oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ g'a te yehˇ tuˬ ve hk'e k'o, Htaiˇ miˬ ma oˇ miˬ kaꞈ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ teˇ taw k'ai leh, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ Laˇ huˍ chehˇ ve pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ tuˬ ve, awˬ co awˬ kaꞈ chi teˇ maˬ g'a te teh ve. Hk'e te hk'awꞈ teˇ chi te kaꞈ ngaˬ hui chi meuˇ shaꞈ 2013 hk'awꞈ hawˉ yehˬ sha leh, chi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ hk'aw gaˬ la ve a, hawˉ yehˬ hkawꞈ chi leh awˇ yehˬ g'a ve, hawˉ yehˬ hkawꞈ chi awˇ yehˬ g'a ve chi, neˇ Laˇ huˍ chi a, uˉ ciˍ kaꞈ, uˉ ciˍ hk'e g'a te hawˉ yehˬ, uˉ ciˍ awˬ pui lo k'o aˉ moꞈ k'oˍ hk'e le g'a te ve, Hk'e hawˉ yehˬ awˬ to k'o, awˬ hk'ehꞈ nyiˇ hk'ehꞈ shehˆ hk'ehꞈ chi nehˉ aˉ poꞈ to bon taˇ laˇ aˉ poꞈ g'a hk'e g'a te ve naˉ. Chi hk'e g'a te leh, g'a te tawˆ chi hk'e te gaˬ k'o, nehˉ Laˇ huˍ htaˇ miˬ ma oˇ miˬ hawˍ daꞈ peuˬ k'o, aˉ hpoꞈ k'o aˉ moꞈ k'o chi te ve gaˬ k'o lehˬ, Laˇ huˍ kaꞈ loˆ loˆ laˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ. Nawˬ htaˇ miˬ paˉ awˬ htaˇ miˬ awˬ a ma te le k'oˆ k'o, chaw ngaˬ hui aꞈ caˉ daꞈ leh te, ngaˬ ma oˇ miˬ kaꞈ hk'e te hpehꞈ chehˇ law, shaˉ caˆ oˉ k'oˍ pui law ma, shaˉ caˆ k'o hk'aw, a ma te le k'oˆ k'o, piˇ chaw hkawˇ k'o, puˍ hpaˇ puˍ meuˇ sheˇ k'oˆ ve, nehˉ Laˇ huˍ hkawˇ k'o shaˉ caˆ k'oˆ ve, nehˉ Laˇ huˍ hkawˇ k'o shaˉ caˆ cawˬ shaˉ hk'a g'awˬ ve cawˬ shaˉ caˆ g'a caˉ daꞈ tuˬ yoˬ k'o naˉ, shaˉ caˆ mvuhˇ awˬ hk'a shuˍ leh, shaˉ caˆ puˇ caˇ liˇ caˆ maˇ cawˬ k'o shaˉ g'awˬ maˇ g'a k'o a shaꞈ shu ve k'oˆ leh hk'e leh shaˉ caˆ puˍ meuˇ sheˇ k'o nehˉ Laˇ huˍ hkawˇ k'o, piˇ chaw hkawˇ k'o, puˍ hpaˇ k'o puˍ hpaˇ, hk'e k'o puˍ hpaˇ puˍ meuˇ sheˇ k'oˆ ve, hk'e k'o puˍ meuˇ sheˇ k'oˆ ve pa taw nehˉ Laˇ huˍ kaꞈ meuˇ sheˇ k'oˆ ve leh, meuˇ sheˇ k'oˆ k'o shaˉ caˆ ve awˬ hawehˬ awˬ haˆ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o paˍ heh hk'awꞈ teˇ chi te kaꞈ k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ chi a, G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a peuˬ tawˆ ve chaw paˍ heh chaw shaˉ caˆ maˇ heˆ maˇ cawˬ law ma. Nehˉ shaˉ caˆ chaw miˬguiˬ awˬ tehˇ shaˉ naˉ mehˆ k'oˆ shiˍ hk'e le kaꞈ, shaˉ la duˬ hk'e te naˉ laˇ awˬ heh cawˬ ve, chaw shaˉ caˆ maˇ heˆ k'o a piꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, nehˉ shaˉ caˆ ve chaw liꞈ shiˍ te hpanˍ htoˆ leh, nehˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ liˇ chi hk'e te laˬ ve, hk'awꞈ caˇ ve chi hk'e te laˬ ve, shehˇ kawˍ ve chi hk'e te laˬ ve hawˍ daꞈ tuˬ ve, hk'awꞈ caˇ ve hawˍ daꞈ ve, shehˇ kawˍ hawˍ daꞈ ve, hkaoˍ ve awˆ ve, caˬ shiˉ caˇ ve hk'e te hawˍ daꞈ a gaˬ k'o, shu mvuhˇmiˬ awˬ piˉ maˬ hk'e taˍ jaˍ hk'e le teˇ nyi hk'awꞈ teˇ nyi tiˉ hpehꞈ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ na g'a daꞈ a laˇ k'o, nehˉ Laˇ huˍ kaꞈ teˇ g'awˬ teˇ shehˉ hpehꞈ e tuˬ yoˬ. Maˇ oˇ miˬ paˉ k'o ngaˬ maˇ oˇ miˬ hk'a peuˬ ngaˬ jeˬ daꞈ chehˇ ve, jeˬ daꞈ leh a, shu mvuhˇmiˬ shu shaꞈ ve awˬ lawn maˇ heˆ, nehˉ hpaˍ shaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi maˇ jeˬ daꞈ leh maˇ cawˇ daꞈ aˉ piˇ k'o, maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve, yaˇ cu duˬ cu k'o nehˉ hpaˍ shaꞈ chi kaꞈ mehˉ k'ai peuˬ ve yoˬ. Nehˉ shaˉ caˆ yuˬ leh shaˉ caˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ heꞈ awˬ kawˇ oˇ ve maˇ bvuhꞈ tawˆ aˉ piˇ k'o, nehˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ pe yaˇ cawˇ a kaꞈ cawˬ ve, liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ kaꞈ cawˬ ve, oˇ hk'e ve k'o, shu hpaˍ shaꞈ te k'ai ve nehˉ sheˇ vaˇ ceh te oˉ k'oˍ pui te mawˬ k'o, k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ shiˍ kaꞈ hk'a leh na g'a daꞈ leh, na g'a daꞈ a gaˬ k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ k'ai ve le. Nawˬ shiˍ ve kaꞈ teˇ taw, ngaˬ shiˍ ve kaꞈ teˇ taw, htaiˇ miˬ maˇ mvuhˇmiˬ leh chi hawˍ daꞈ-oˬ gaˬ k'o, nawˬ shiˍ ve kaꞈ teˇ taw, ngaˬ shiˍ ve kaꞈ teˇ taw, oˇ chaw liꞈ peuˬ meuˇ htaˇ peuˬ meuˇ naˉ caˇ liꞈ dawˬ oˇ ve le. Oˇ ve teˇ maˬ teˇ yehˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ cu duˬ cu paˆ kehˬ hkawˇ, bon kuˬ hkawˇ, shiˍ peu-eˬ ve yaꞈ oˇ hk'e te k'o le, hk'e te a viˉ a nyi hto laˇ jeˬ laˇ ve, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi, lawˇ nyi teˇ nyi, shiˉ nyi shiˉ lonˉ shiˉ nyi chehˇ pa taw, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o, cawˇ daꞈ awˬ daꞈ gaˇ k'o, nehˉ chi awˬ moˍ g'a te k'ai maˇ. Awˬ moˍ hk'aw e te k'ai tuˬ le k'oˆ ve chi naˍ baꞈ teˇ chi a, awˬ moˍ awˬ chiꞈ chi a, nehˉ meuˍ caˇ vaˇ caˇ e pa taw, caˬ shiˍ chi g'a g'awˆ cuˬ ve k'oˆ ma. Caˬ shiˍ chi teˇ yehˬ nyiˇ pun teˇ hk'awꞈ g'a g'awˆ cuˬ ve. Teˇ yehˬ nyiˇ pun g'awˆ cuˬ ve chi a, teˇ pun chi a hk'aw e te le k'oˆ k'o, nehˉ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw hk'awꞈ hk'aˆ chi hk'aˆ kaꞈ, caˬ ciˇ yehˬ te teh leh, bon kanˉ te paˍ caˇ ve, bon kanˉ te paˍ, bon kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ meuˍ k'o, maˇ caˇ sheˍ dawˇ k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ bon kuˬ ve shiˉ hkanˍ ve, awˬ yanˇ luˉ e ve, hk'e k'o oˇ hk'e te leh a, to bon taˇ laˇ caˍ piˇ ve naˉ, hk'e k'o hkehˆ chaw laˬ kaꞈ caˍ piˇ ve awˬ moˍ awˬ chiꞈ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ k'o, a ma te leh hpu moˍ te teh a ve, hk'e k'o chi kaꞈ teˇ maˬ, hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui awˬ ti lonˉ naˉ, nawˬ htaiˇ miˬ k'o htaiˇ miˬ awˬ ti lonˉ teˇ kaꞈ chaw coˬ daꞈ kuiˬ naˉ, ngaˬ maˇ miˬ k'o chi meuˇ shaꞈ hk'e teˇ pun oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ keu la naˉ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hkehˆ laˬ k'o, caˍ piˇ taw piˇ ve, hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ caˍ k'o caˍ maˇ g'a-oˬ law le. Oˇ hk'e pa taw awˬ viˉ awˬ nyi hto laˇ jeˬ laˇ chi kaꞈ teˇ maˬ, teˇ maˬ te k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ hawˉ yehˬ ve chi 30 yehˬ leh awˬ hk'oˆ awˬ k'o ngaˬ maˇ miˬ k'o, maˇ hpu k'oˆ ngaˇ meunˍ g'awˆ ve, ngaˇ meunˍ g'awˆ leh hk'e k'o, hawˉ yehˬ te poˬ ve k'o leuˉ leh daꞈ ve naˉ, hawˉ yehˬ te hawˉ yehˬ ve maˇ hpu ngaˇ meunˍ ngaˇ meunˍ hk'e te g'awˆ leh a, hpu moˍ oˇ ve te teh ve, a nyi hk'awꞈ teˇ hawˉ yehˬ le le g'awˆ la keu laˇ ve chi, maˇ hpu nyiˇ laˬ hk'e g'a ve nyiˇ chi shehˆ. Chi hk'awꞈ k'awꞈ taˍ g'awˆ a k'o nyiˇ laˬ shehˆ laˬ g'a hehˉ. Oˇ hk'e te g'awˆ a awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'o, nehˉ ca sheˆ sheˆ a neh nehˉ cawˬ na hti hk'e ve awˬ moˍ awˬ chiꞈ hk'e ve pawˇ daꞈ leh hawˉ yehˬ te leh oˇ ve awˬ ti leh te cawˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, lehˉ hk'awꞈ g'awˆ a k'o, lehˉ shehˉ lehˉ laˬ tawˆ la k'o laiˉ lehˉ te piˇ hpehꞈ ve, laiˉ lehˉ te piˇ hpehꞈ k'o hpaˍ shaꞈ chi uiˍ la mvuh la ve yoˬ naˉ. Teˇ maˬ kaꞈ hk'a leh, tawˇ aꞈ teˇ g'aˇ le awˬ viˉ awˬ nyi. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ choˬ ngaˬ taˍ g'oˬ yuˬ leh, yeˇ hkanˍ leh, nyi ma puˇ leh, dawˇ pawˍ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shawˉ k'awꞈ g'awˆ k'ai ve yoˬ shiˉ. K'awꞈ g'awˆ k'ai leh, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ g'awˆ gaˬ k'o, hawˉ yehˬ te a ve k'o liˇ hpeuꞈ pawˍ ve laˇ. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o sheˆ sheˆ a neh hk'awꞈ maˇ hpfuhˇ k'o chi maˇ hpfuhˇ ga piˇ ve naˉ. Chi kaꞈ teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui to bon taˇ laˇ, taˇ laˇ teˇ g'aˇ ve k'o, maˇ hpu k'oˆ ngaˇ meunˍ g'awˆ ve, To bon teˇ g'aˇ ve k'o teˇ shehˉ g'awˆ ve, oˇ ve chi teˇ g'aˇ le hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ ngaˬ geh awˬ ca keu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ keu gaˇ k'o yaˇ hk'aˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'awˆ cuˬ. Oˇ ve chi shehˆ maˬ teˇ maˬ maˇ hpehꞈ le k'oˆ k'o, neˇ ธนาคาร hk'aw baˬ hk'aw keu a k'o, mehꞈ puiˉ la ve mehꞈ la chehˇ ve. Hk'e k'o to bon shi ve teˇ pawˆ htaˇ gaˬ k'o, a shaꞈ peuˬ teˇ pawˆ htaˇ k'o, oˇ ve k'awꞈ ga piˇ ve hpu awˬ mehꞈ le. Hk'e k'o, taˇ laˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ peuˬ htaˇ k'o, hpu awˬ mehꞈ hpu oˇ ve k'awꞈ ga piˇ ve. Hk'e k'o shu shiˉ g'uiˬ oˇ hk'e to bon taˇ laˇ shiˉ g'uiˬ taˆ ve awˬ lawn k'o, chi ve k'awꞈ ga piˇ ve. Hk'e leh hpu diˬ chi teˇ maˬ g'a te teh ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi. Chi ve to bon taˇ laˇ awˬ pon ceh ve mehˍ. Hk'e k'o hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ awˬ pon k'o, a shu ngaˬ hk'e caˬ shiˍ g'awˆ cuˬ a ve le. Hpu hpehꞈ la k'o, ga piˇ cawˇ k'o ga piˇ a naˉ jeˬ daꞈ leh, taˇ piˇ cawˇ k'o taˇ piˇ a, lawˬ piˇ cawˇ k'o lawˬ piˇ a, oˇ hpu diˬ hpehꞈ k'o shiˉ g'uiˬ haˉ ve kaꞈ jeˬ daꞈ leh le. Hk'e k'o caˬ shiˍ g'awˆ keu a ve chi teˇ maˬ kaꞈ te cawˇ ve yoˬ k'o naˉ. Hk'e k'o neˇ laˇ hk'e htaˇ uiˍ la mvuh la ve yoˬ k'o naˉ, k'awꞈ te chi te. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, hawˉ yehˬ awˬ ve hpu le, ngaˬ hui yaꞈ poˍ ngeuˍ k'oˆ ve hpu taˇ, oˇ ve kaꞈ awˇ pun te leh, awˇ pun te leh teˇ pun tiˉ k'o teh cawˇ ve yoˬ. Hk'aw te chi te le, hawˉ yehˬ aꞈ awˇ pun te leh teˇ pun teh ve. Oˇ hk'e te gaˬ k'o, to bon taˇ laˇ paˉ awˬ kaꞈ pehˇ awˬ tuˉ tuˬ ve, uiˍ la mvuh la naˉ pehˬ caˇ daꞈ peuˬ tiˉ te k'o, a yeˇ pawˍ a laˇ k'awꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn. Hk'e k'o neˇ awˬ teˇ nyi k'o, shu chi beuꞈ teˇ k'o shu cawˬ paˍ ga laˇ ve yoˬ teˇ hpaˍ. Teˇ nyi cawˬ paˍ leh maˇ ga laˇ hk'e hk'e cawˬ k'o, neˇ hpu diˬ chi maˇ te teh a k'o, uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve le. Chi kaꞈ teˇ maˬ k'o, hk'e k'o neˇ aˉ hk'aw ve kaꞈ, neˇ hpehꞈ gaˇ ve k'o, chi teˇ maˬ teˇ k'o, kuˬ laˇ yaˇ te chehˇ ve g'a kaˇ ve naˉ. Hk'e k'o, neˇ Laˇ huˍ kaꞈ a ma te le k'o, hk'aw te chi te awˬ lawn chi kaˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi awˬ moˍ chi teˇ maˬ te teh k'o, hpaˍ shaꞈ uiˍ la htaˇ miˬ ma miˬ neˇ hpaˍ shaꞈ chi uiˍ la ve. K'o shu awˬ liˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, neˇ awˬ liˇ neˇ te chehˇ ve ngaˬ awˬ lawn jeˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ htoꞈ k'awꞈ jeˬ caˇ la maˇ cawˇ ve k'o, hpiˇ ve yaꞈ ve k'o k'awꞈ taˇ na hpiˆ la mehˍ. Cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o k'awꞈ na k'aˬ laˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ.